today we will show you how to make Play-Doh with water, flour, and some salt. Okay, so ဒီနေ့ဘာလုပ်ကြမှာလဲ ဒီနေ့ slide လုပ် Play-Doh လုပ်မယ်။ဘာလုပ်မှာလဲ Play-Doh Play-Doh လေးလုပ်မယ်။ဒါလေးကတော့ဂျုံလေး flour. flour Yeah, and then this one the water ရေလေးနဲ့ and then salt salt. Yeah. Salt. And then we need some wine. We need some wine. ဒီနေ့အိမ်မှာတသားမီးလေးတွေစော့ဖို့အတွက် Play-Doh လေးကိုအိမ်မှာပဲရှိတဲ့ flour ဆိုရဲဂျုံပုတ်လေးတွေစားလေးတွေရေလေးတွေစီလေးတွေနဲ့ဘယ်လိုလုပ်ကြမလဲဆိုတာပြမယ်။ Okay, let's make together. Okay, if you like your channel, don't forget to subscribe. Say thank you. thank you Okay, so now we will start. စမယ်နော်ပထမဆုံး we will put some water. ပထမဆုံး firstly we will put some water. And salt. I'm help you I'll help you, okay. Salt. စားလေးထည့်မယ်စားလေးထည့်မယ် I'm help you and then why okay ဒီလေးထည့်မယ်ရပြီ don't mix ပါ and food color အရောင်အတွက်နော် color လေးထည့်မယ် color လေးထည့်မယ်နော် color လေးထည့်မယ် and finally we have some flour ဂျုံမုတ်လေးထည့်မယ် Cholo I'm help you okay I'm help wow 1 I'm help 2 3 okay now miss now mix it yeah mix လုပ်မယ် we'll mix together oh you let me help you and then yeah why now mix it okay like this have you got some smell yes yeah what is that okay get why lah okay and now wait ကျွန်တော်ခဏလေး wait နော်မမေ့တာလေးရှင်လို့ please wait ဘုညစ်နေရ ညစ်တော့မှလက်မှာမကတ်တော့ဘူး This is for you okay here for you okay and then you need a trail and band ပေါ်မှာ okay if you want to play with the alphabet you can also land alphabet with the floor လေးကိုဒီပေါ်မှာနည်းနည်းလေးဖြူလိုက်မယ် and ဒီပေါ်မှာနည်းမယ် okay do it see ya come on let's do together okay very good it is good for your fine motor skill it can develop your fine motor skill ဂျုံနေခြင်းအပြင်ကလေးလေးတွေရဲ့လက်ချောင်းကြွက်သားလေးတွေကိုတန်ပါစေတယ်ဒီအယုတ်ကလေးတွေနဲ့ဆော့ရတယ်ဆိုတော့လေသူတို့ they really like it ပြောတယ်နော်သူတို့ okay I got it I have got this one I got it okay I'll have you take this one yeah ကျွန်တော်ဒီမှာဘာလေးလုပ်ကြမလဲ crab လေးလုပ်မယ် စားလေးထဲအောင်မယ် စားလေးထည့်အောင်မယ် okay ထည့်ပါ oh very good yeah oh here we got a crab okay so we'll make next one is it we will learn color and we will learn letter so what letter is it
Letter C လေးလုပ်မယ် Okay this time we'll use we can also use other color တခြား color တွေနဲ့လည်းအများကြီးလုပ်ရအောင်เนาะ this is with a green ဝက်ဒါခုနစိမ်းရောင်လေးနဲ့လုပ်တာ green color လေး ဒါပေးပါ ဒါပေးမယ်ဒါပေးမယ်ဒီမျိုးလေးနဲ့မယ်เนาะလက်ကြွက်သားတွေတန်မာလာအောင်လုပ်နေမယ်အဲလုံးမယ်လုံးလို့လည်းရတယ် right လုံးလို့လည်းရတယ် ချိုး white color ကြိုက်တယ် white color ကနားလေးဒီမှာ letter C လေးလုပ်လိုက်အောင် Teacher what happened teacher teacher this is letter C ပါလိမ့်လေကျွန်တော်ဘာ letter လေးလဲဒီမှာကြည့်အောင် letter C letter C and this one is letter L letter L so what color you this one G the big one wait okay thank you thank you wow let's go cute so they really like playing with Play-Doh ဘာ letter လေးလဲ what letter is it it's L L ဟုတ်တယ် L လေးရပါ L ပုံကြီးလုပ်ကြည့်ရအောင်မမေတို့ L လေးကိုထုတ်လိုက်မယ် CL we got CL here okay so now we will make another one what about this one what is this children it's fish fish this time we will have some fish long fish လေးလုပ်ကြည့်မယ်နော် Wow. Oh, okay. So with this is with the flower and food color, and you can also bake cookies. ဒီလိုလေအိမ်မှာဂျုံလေးတွေနဲ့မိုးလေးတွေရှိလို့ရှိရင် oven ထဲမှာထည့်ပြီးတော့ cookie လေးလည်းလုပ်လို့ရတယ်เนาะ You can also make cookie. Okay, we have got two fish. Fish လေးနဲ့ကောင်းရပါပြီ. Okay, do you like plain dough? Okay, so now it's time to say goodbye. We will say goodbye to your friends. happy birthday Okay, so if you enjoyed it, don't forget to like our channel. What is our channel? it's C and my YouTube subscribe yeah, don't forget to subscribe our CL&MOM channel. Thank you. Bye bye. See you next time. Say bye bye to your friend. Bye bye. See you next time.